everyone. Today I'm going to teach you few words about the garden. So in English, garden, and auf Deutsch, Garten. Das Gras, die Gräser, das ist Plural. The plural one is Gräser. Grass. Der Baum, die Bäume. Tree. Die Blume, die Blumen. Flower. Die Erde, die Erden. This is rarely used. It's the soil for Blumen oder andere plants. Der Samen, die Samen. Seed. Der Blumentopf, die Blumentöpfe. Plant pot. Die Gießkanne, die Gießkannen. Watering can. Die Schubkarre, die Schubkarren. Wheelbarrow. Der Schlauch, die Schläuche. Hose. Der Rasenmäher, die Rasenmäher. Lawnmower. Der Eimer, die Eimer. Bucket. So I hope you have learned few words. Thanks. Until next time. Bye.